Ольга Чалая зэв аслыспӧлӧс морт. Сійӧ техникумын студентъяслы велӧдӧ литература да мӧд кадӧ кыӧ сумкаяс. Медся ёна радейтӧ коллявны кад аслас семьяыскӧд. Нӧшта сійӧ радейтӧ лыддьысьны да шойччӧ, кор видзӧдӧ кино. Менам ыджыдджык пилы 12 арӧс тырас. И дзоляджык нывлы 6 арӧса, школаӧ таво мунас. Ми зэв ёна любитам верӧскӧд, накӧд коллявны кадсӧ. Велосипедӧн ветлӧдлам ставным. Походъясӧ ветлӧдлам, и Войколӧн, и сідзи ветлӧдлам. Близлежащӧй каръясӧ мукӧддырйиыс ветлӧдлам. Меным окота накӧд унджык кад коллявны, потому что найӧ и абу нин дзоля челядь, и накӧд нин зэв интереснӧ. Вот ми нёльӧнкӧ даже пукалам, и мама век микӧд. Миян асланым компания, да, и мен некод нин оз ков. Мен накӧд нин интереснӧ сёрнитны, мен накӧд интереснӧ тӧдмавны, мый, кыдз найӧ думайтӧны, ветлам кытчӧкӧ кино вылӧ или театрӧ, накӧд обсудитам. Менам некутшӧм кумир абу, ме ачым аслым кумир. Вот. А ме важысянь нин аслыспӧлӧс ногӧн видзӧда олӧм вылас, кӧлуй вылас, уна тор, мый мен вура аслым, ог ачым вура, менам вот морт выйым, коді мен кӧлуйсӧ вурлӧ, мама мен кыӧ, верӧслӧн мамыс мен кысьӧ уна тор. И мен нравитчӧ кутшӧмкӧ особеннӧй детальяс, кутшӧмкӧ торъялӧмъяс, кодъяс оз паныдасьлыны мӧд морт вылын. Ольга некод вылӧ оз видзӧд, оз мӧвпав, код мый сы йылысь думыштас. Сійӧ радейтӧ ассьыс уджсӧ, вӧчӧ, мый кажитчӧ. Сы вӧсна тайӧ абу дивӧ. Ме думайта, менам тайӧ вирын. Меным весиг ӧні менам окружение и тӧдсаяс шуӧны: «Оля, но кыдзи тайӧс верман пасьтавны? Тайӧ жӧ нормальнӧй морт оз новлы. А тэ вот ньӧбан тайӧс или вуран, или, например, ме вылӧ видзӧдласны: но кыдз тэ тайӧ кӧмсӧ аддзин, татшӧмыс вот даже оз вузасьны, тэнӧ кӧмъясыс тайӧ асьныс корсьӧны». Но, видимо, сійӧ менам вирын, да, и кыдзкӧ, и ме тӧда нин, мый тайӧ школасянь, тайӧ важӧн нин менам. И менам олан туйын, да, сійӧ пыр ёнджыка, ёнджыка проявляйтчӧ. Ольга висьталӧ, мый магазинас кӧлуйыс сійӧс ачыс бӧрйӧ. Колӧ сӧмын видзӧдлыны сы вылӧ. Паськӧмсӧ Ольга ньӧбӧ сэтшӧмӧс, кутшӧм некор оз пет модаысь да век кутас мича пукавны сы вылын. Кӧлуйыс уджалӧ Ольга вылӧ уна-уна во. Аньяскӧд татшӧмыс гежӧда овлӧ. Мӧвпавны кыны сумкаяс Ольга мӧдіс нин уна во сайын, кор чужис медводдза кагаыс. Сӧмын сылы эз тырмы кутшӧмкӧ вын, мед вӧчны воськов да заводитны радейтана удж. Заводитчӧмыс лоис сысянь, мый мама вуджис овны карӧ, ми сиктысь асьным. И мед не гажтӧмтчыны, сійӧ заводитіс кыны палантинъястӧ. И шуӧ: «Оля, тэ кӧ кутан страница вылад петкӧдлыны, гижны, но, вӧлі бы бур. Давай». И сысянь ми заводитім. Колис кутшӧмкӧ кад колас, и тайӧ сумкаыс мен син улӧ веськаліс. И ме думайті, а мый бы и не заводитны насянь. То есть продолжитны. Вот. Но вот сэсянь и заводитчис, и заводитім кыны, и, наверное, вот сьӧкыдлуныс вӧлі сыын, мый корсьны сійӧс йитӧдсӧ, коді менӧ бы вдохновляйтіс. Ольгалӧн эм тактика, код серти сійӧ нуӧдӧ уджсӧ. Первой вӧчӧ фотояс, пуктӧ ВКонтакте лист бокӧ, гижӧ пост. Артмӧ сэтшӧм ворсӧм. Колӧ видзӧдны, кутшӧм кадӧ постсӧ аддзылас унджык морт. Сэк и бара пуктӧ. Идеясӧ ме придумайта, шуа, тайӧ должен выглядитны тадзи, тадзи кут должен вевттисьны, татшӧм тан колӧ вевт, татшӧм колӧ тані иган, татшӧм колӧ тані волыс, а сэсся мама нин видлӧ. Кыам тадзи, шуас: «Оля, оз артмы. Тадзи оз пуксьы, колӧ мыйкӧ мӧдтор придумайтны». Ну, давай ӧтлаын думыштам. Ме думайта, мый должен выглядитны тадзи. Мама бара видлас вӧчны. Кыдз сійӧ соединениеяс артмыны кутас, кыдз кутас смотритчыны. Овлывлӧ сідзи, мый сумкаыс первойсяньыс оз артмы. Сэк ковмӧ бӧр сійӧ разьны да кыны выльысь. Тайӧ зэв дыр, уна тшупӧда удж, кӧні ковмылӧ ыджыд терпенньӧ. Заказчикыс миянӧс ачыс аддзӧ. Сійӧ индӧ, кутшӧм сылы понравитчис сумка, кутшӧм сылы колӧ рӧм. Вот ми тайӧ став детальсӧ обсудитам сыкӧд, срокъястӧ сёрнитам. Сэсся мама кыас. Сэсся, дерт, миян сійӧ колӧ подклад вурны. Подкладнас мама жӧ ноксьӧ, подкладыс вообще зэв сьӧкыд тор. Дерт, и кынысӧ сьӧкыд. Но подкладыс мед пуксяс, мед сійӧ вӧлі мича, мед сійӧ вӧлі стӧч. Сійӧ зэв жӧ ыджыд сьӧкыд удж. Пуктывлам на ещӧ и фурнитуратӧ, иганъястӧ. Вот, татчӧ колӧ тоже зэв стӧчлун, мед рӧвнӧя. Тайӧ миян занимайтчӧ верӧсӧй. Верӧсӧй пуктас. Сійӧ зэв аккуратнӧй, зэв спокойнӧй морт. Сэтшӧм уна кывтӧм. И сійӧ зэв спокойнӧй, зэв стӧча сувтӧдалӧ миян фурнитура. Вот. Но вот фурнитуратӧ пукталім, сэсся и фотографируйтчим. Гортын ми сійӧс фотографируйтам, тоже сійӧ торъя элемент. Потому что тшӧкыда фотографируйтӧ менӧ ыджыд пиӧй. Ме кӧ ачым сулала, сійӧ менӧ фотографируйтас, мама шуас: рӧвнӧя сувт, ӧтам кутшӧмкӧ тэнад нюкыльяс, чукыръяс, абу мича, ӧтадзжык сувт. Ӧтань тень усьӧ, мама, тан мыйкӧ вот быттьӧкӧ кызоват тэ. Лӧсьӧдас ӧтлаӧтім, фотографируйтам, гашкӧ, час ми сійӧс фотографируйтчам. Зонмыд ӧтам весиг мудзас. Сумкасӧ помалӧм бӧрын сійӧс пуктӧны пыльник пиӧ. Ӧд дона сумкаяссӧ вузалӧны пыльникын да крафтовӧй пакетӧ, мед ньӧбасьысьлы воис сьӧлӧм вылас сумкаыс да сылӧн тубрӧсыс. Дерт, ме уджала сӧмын настроениеӧн. Настроениетӧг нинӧм оз артмы. Сы вӧсна настроение кӧ абу, либӧ бырис, либӧ мудзи, ме эн отта, и оз прӧстӧ шуны, роч ногӧн утро вечера мудренее. Збыль. Тані уна артасьӧм. Тані, шуам, творческӧй юкӧныс, да, кӧні вот, кыдзи Оля шуис, рӧмъяссӧ, волысъяссӧ, фурнитурасӧ, тайӧ ме лыддя творческӧй юкӧн. А вот кор тэ артасян, кутшӧм ыджыд сумка должен лоны, кыдз сійӧ должен пропорция, сэн чистӧй математика. Но меным сійӧ абу сьӧкыд, меным сійӧ даже зэв интереснӧ. Вот, например, тайӧ рисуноксӧ, тайӧ первой кысяс, ачанын ме кыа крестъястӧгыс. Крестъясыс вӧчӧны бӧрнас. А медым крестъясыс ӧтӧр сторонаас, а мед мӧдарас лоис вот татшӧм, крестъясыс вӧчигмоз мед лоис татшӧм квадрат, татчӧ тоже колӧ чистӧй математика. Надежда висьталӧ, мый сылӧн уджсӧ медшӧр донъялысьыс Ольга. Сійӧ зэв сюся да тэрмасьтӧг видзӧдӧ быд сумка. Висьталӧ став тырмытӧмторсӧ. Сы вӧсна первой ставсӧ бура сёрнитасны, да сы бӧрын Надежда заводитӧ кыны. Тайӧ шусьӧ вышивка на канве. Тайӧн нокся и ме. А канваыс олӧ разнӧй сикас, сьӧд рӧма, еджыд рӧма. Сійӧ зависитӧ сыысь, кутшӧм шнур кутам сы вылӧ вурлыны. Вот. И тайӧс ме тоже ӧні заводиті вӧчны, регыд, наверно, помала нин. В общем, менам абу кӧ заказ, а мый менам кутшӧмкӧ вдохновение мыйкӧ аслым придумайтны. Мый меным сьӧлӧм вылӧ воас, мый меным юрӧ воас, сэтшӧмӧс и вӧча. Ну и вот менам бӧръя задумка татшӧм. Гожся сэтшӧм рӧмъяс, менам эм ӧти дзоляник мечта, в общем, ме зэв ёна любита ветлӧдлыны разнӧй каръясті, разнӧй странаясті. Менам сійӧ, наверно, ещӧ ӧти мечта олӧмын. И ме задумайті ветлыны ӧти странаӧ. И мыйлакӧ сійӧ рӧмъясыс, сійӧ узоръясыс, кодъяс сійӧ странаас популярнӧйӧсь, меным вот тайӧ сумкаас мӧрччисны. Ольга аслас олӧмын зэв дыр корсьӧма тайӧ радейтана уджсӧ и шуӧ, сійӧ ачыс пӧ менӧ аддзӧма. Талун кежлӧ Ольга зэв шуда да лыддьӧ, мый ас местаын. Вообще, миян сэтшӧм аудитория чукӧртчис. И кыдз шуӧны там ми хейтеръяс, да? Абуӧсь. Абуӧсь, некор на эз вӧвны ӧтчыд. Мен гижисны комментарий. Вот. Менӧ чуть-чуть быттьӧкӧ и сарпыштіс. Но ме сэсся думышті, мый сы мында йӧз олӧмас, да, и став мнениеяссӧ кӧ кывзыны, ми ассьыным гӧлӧснымӧс ог и кылӧй. Сы вӧсна ме тайӧс лэдзи и ог обращайт ёна внимание. Ольга висьталӧ, мый век эм кытчӧ восьлавны, эмӧсь водзӧ вылӧ планъяс. Локтан кадӧ мӧдӧны нӧшта паськӧдчыштны. Дерт, тайӧ удж быдлунъя. Оз позь вежаын уджавны, а сэсся вежаын кежлӧ эновтны. А выйым абу вдохновение, колӧ тайӧс водзӧ нуӧдны. Иначе вермас сорны процессыс. Но дерт, вдохновениетӧг и везениетӧг нинӧм абу. Но унджыкыс, конечно, тайӧ, ме думайта да, удж. Талун кежлӧ заказыс эм. Мый лоас аски, некод оз тӧд. Колӧ овны талунъя лунӧн. Чайта, мый Ольга Чалая да сылӧн мам Надежда Каракчиева йылысь ми унатор на кывлам. Налӧн эм ыджыд кӧсйӧм, мед налӧн уджыс вӧлі колана аслыныс да йӧзлы. Кӧсйӧмыс кӧ вына, ставыс артмас.